sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Ti surat ngayon ta ibasa kanikan biyagita, ket nagapu kani pagayam tayo nga Arian, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Aida Garcia, Ma'am Marian Garcia, kani Ma'am Emmy Mariomes. Kastamatan kani Este Romeo, Marjorie Bubila, Domingo Analin, Love, Mentoring 101, Jesseline De Leon, Patrick Collado, Lita Senal, OPM Lumang Tugtugin, Reje Fernand, Nicola Aguinaldo, kastamatan kani Ma'am Lisa Duldulaw, ni Ma'am Jasmine Rivera, kani Ma'am Marieta Cortez. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg kakabsat. Hintay man sublian ti surat ni pagayam tayo nga Arian. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat kong ibinglay tinagbalin apadas ko. Ket no adapan nakabalin na, kidawak nga ilingad na ko malatan itinagan nga Arian. Nasapaak anak ki asawa. Gaputawan pay bukod mi abalay, nakipagnaed kami pay laeng nga rod iti balay dagiti dadakkel ti asawak. Manipod idi panagriknak ket addaak iti babaen ti katugangak a babae. Diak makadesisyon iti bukbukod ko, diak makagaraw iti husto, ngamin kaslaban bantayan na akanayon dagiti garaw ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Arian, sika ka di tinaglaba ka dagito eh. Di matimbagakan ka, nga aging gaasaan pa'y anaikat tibula, kat gawgawan pa'y agawgawan, iti kasta nabanglunto inton mamagaan. Sana kastoy! Naangot! Dahito iti ipasuot mo iti asawam do sumrak iti opisina. Basit lang aling-at umangutan. Anyan tulagan nga iti baga dagiti katrabahuan na. Kastametan dagiti anak mo. Ha? Saan mat nga iso tinaangot, nanang? Inikak pa iti daw ni dagita. Anya saan anaangot? Dadaol ka diti agong mo, ha? Arian? Nanang, alalal, ikatem dagita abado iti hagar, ta idublik nga ilaba. Ay nanang, kasapulan dagiti agamak dagito eh. Anya nga iti usaranda inton bigat. Ay kat dumawat ka iti pasensya kadakwada ngamin di mo ammo ti aglaba. Nanang, bakbaketan kan ngam di mo pay laammo ti husto pa naglaba. Day talang arudan ti aramidam ta saan mat asikat ti agbirbirok ngam di mo pay maaramid iti husto mat dagita trabahom dito'y balay. Ay sus apo aya. Alala, yag mo dagita abado. Tamalaba akon. Iti kasta mamagaan matla dagos. Rabiin, bakit? Apay di ka pa maturo? Namambanog akon, Edwin. Apay, ado ka di tinaramid mo, itinagmalam? Namambanog akon kaninanang mo.
Nabambanog ako na makisama iti inam, Edwin. Abay, nag-require kayo kadimanan kininala? Lumasin tayong aminan, Edwin. Anya, ita kadipay. Tawanan day di tata. Amumat ngagmay may sakla ang anak. Asinon tulang ang tikadwa ni nanang no pumanaw to'y diti balay. Manipod ide aging gaita. Awanan tinasayat nga inaramid ko iti imatang na. Panagluto, panaglinis, panaglaba. Agraman panagbadbadok, dilawan na. Isuka ka na yun ti husto. Amin nga aramidat kat kamalikan ko na. Makauman at talaga Edwin. Ay na bakit? Aging nga kadiita. Kat saan ka pailaan na iruwam gininana? Manun ataw nagkabkabalay kayo. Di na ngamin maawatan, Edwin. Sa balit itrato na kan kanya ka manugang na. Imposible mata di mo madlaw dayta. Nabannog ka lang, bakit? Di na siya maturog tan. Masapak pa sumrakin ton bigat. No di mo kayat ti agbirok. Siya kun amis mo ti agbirok iti pagyanan tayo. Good morning, Lola. Good morning to Apo. Ala, umay kanta mga armusarkan. Nagluto ak iti paborito mga omelette. Wow! Ayos na ayos ka talaga, Lola. Good morning, Lola. Anya nga iti pamigatan tayo? Good morning to Apo Kok. Nagluto ak mat iti tinapaparakan ka. Adoy. The best ka talaga, Lola. Amom dagiti paborito mi ka ni Ivan. Kat syempre, Jack mabalin ang malipatan dagita, Irish apog. Nalalala, mangan kayon. Thank you, Lola. Sika ngay, Lola. Agigiddan tayon amangan. Abagwa, intun madamdamak to na mangan, apog. Agidan kami to ka ni mami yo. Okay. Da kayo ti makaam mo, Lola. Umuna kami nga rudan amangan. Tani, sumrak kami pa'y ngamin iti pagadalan. Ivan! Ivan! Mami? Ayan ti motor ti amam, ha? Impabulod mo ka di manan kadagiti barkadam? Kwa mami, isublidan tumat lang da dyan ton madamdama. Isubli? Isubli nga? Anay ko, mami. Bagakan ka, saan mo nga ipagpabulod iti uray asino? Anay ko. Arian, kita umat amang mangan ti anak mo. Apay nga ung-ung tam iti sango ti panganan. Anay ko. Di kay makibiyang dito'y nanang. Tapay kumadyak makibiyang. Katsirsir mo nam ti apo ko kiti sangwanan ti makan. Mami, Lola. Apay no palpasampay ti anak mo amangan samon tuong tan. Iso at dumakdak ka sukir dagiti apo ko yung takun konsintian yun, nanang. Hustunan, Mami. Lola, hustunan. Mami, husto ni Lola. Intun madamdamayon ton nga ungtan ni Ivan. Ay, makapaawan ganas ti kastoy. May sakamat. Sige, kag may saan na. Anay ko, ang pingay sipat ka dabaga. Anay ko. Si Kantumat, makapadadaal ka iti aldaw. Maalalala, husto daytan. Mangan kayo kitin. Siya kunti makaammo iti inayo. Bakit? Di ka kanumat na migat. Kaya nangaldaw ko na ni Nana. At tayo. Nagdaditi ka na. Sanak amangan. Ariyan. Jack mangan, aging gaadi tay pumanaw iti daytoy abalay. Anya? Jakon kayat iti daytoy abalay. Namin anok ka din nga imbagakan ka dayta, ha? Jakon kayat ti agbalin apas pasurot iti inam. Uray ka dagiti anak mo. Saan da ko na dingdinggan gapukan ko, ana? Siyak aka na yun ti agbidbidot. Siyak aka na yun ti pagkurkurangan na. Dagiti lang pagbidbidot at ti makitkita na. Isuti ka na yun nga gusto. Makauman na talaga. Makauman, Edwin. Ariyan, saan na puno dahi ta? Jakon kayat iti daytoy abalay. Kata pa
May ngagbugaw ka nga eh. Napambanog ako na makisamsama, makikadkadwa, kan makikabkabalay, itinam! Arian, Ita, agpili ka. Siyak, wano tinam! anya. Oh, Lola, anya ter aramiden nyo itirwangan ti silid da daddy. Ay, kwapok. Itulod ko kumatoy gatas para ka ni mamim. Siya kung ti uminom iti dayta, Lola. Saan matla ang akayat ni mami ti gatas? Ha? Mudtoy dayta, Lola. Nagimas, Lola. Lola, si kamat lang ti mang ugas iti daytoy. Adapay ngamin aramidag ita. Adudag iti assignment ko, Lola. Ay, wala po. Awan parikot iti dayta. Sige, palpasin mo dagiti assignment mo, apok. Sige, Lola. Asino nga tatipilian ni Edwin kada kami adwa? Papanawon na ka din dito'y balay? Uno, amangan mat no isuda ti pumanaw. Nanang? Nanang? Edwin, anak? Kasla nakadadayo tinakaiturungan ti mga tangyo. Saan mo't barok? Kat, kinan ka di matlang ni Arian ti inted mo ama ka ni Dirabi? Wen, nanang? Nasayat mat nga rod no kasta. Ay, wen. Atoy, nanang. Kwarta? Apay na ito yung kwarta, anak ko. Sus, mga naman no, pamasahik na ito yun na pumanaw. Nanang, pang-grocery yun na ita. Ay, pang-grocery ko nam, anak ko? Wen. O sige, tamapana kon. Maladaw ako niti trabaho ko. Ay, anak ko. Agad-andad ka, Ay, gayam. Alam da ito'y, lining tasa ba? Imbagla merienda no mabisin ka. Sige. Agyan mo na, Nana. Ni. Nana, apay. Biniglak namin titimak der. Iso, kasla maulawag. Sige. Mapan kakit din. Ang mga numala daw ka iti trabaho. Okay kayo ka dilang? Uwan, anak ko. Nang! Na-stroke tinayo, sir. Dok? Obserbaran tayo balang tika sa sad na. Ikararag tayo. Asapay ko man sa saan ang maparalyze. Diyos ko. Adda ka diti inuman na maintenance na. Adda ka din inuman ni Nanang, Arian? Diyaka mo. Kasla awan ba't, doktor? Apay, di mo amo. Kat si kamat ti kanayon akadwa ni Nanang ijabalay. Yamatan. Awan ba't ngamin na talaga ti amo kiti daytay, Edwin? Tabagbagim lang ngamin tamang apampanunutan. Managing bubukod ka, Arian. Edwin. Sige, Mr. Mrs. Panawan kayo pa dito eh. Nagduwa kayo laang ang mapatbati di balay. Rumpang nalaang nga ko ma. Nga amom no anya dagiti mapaspasama kay jay. No saan ka kumapuro reklamo. Amom kumano anya dagiti sa gubanit ni Nanang. Imbes nga min nga awatan dagiti pagbibitutam. Saan mat? Tatagidaksam dagiti panursuro ni Nanang ken ka. Awan mat makita ka dagis nga aramitan ni Nanang ken ka. Nasaya at mat ni Nanang ken ka. Diyak amo. No apay akagura mo launay tinak. Arian.
Nanang, sapay ko matapapakawan. Gusto ni Edwin, nagbalinag ka man naging bubukod. Manipod ini, kanayon na nga umasasta siya ti biktima. Agas la siya ti may kuskuspil. Ti bagiklang ti pampanunutag. Ti bagiklang ti makitkitak. Ngam no maamirisag na iti panawan na panagkadkadwata. Awan mat ti madingay bagbagam kanyak. Wen, kanayon nakadilawan. Gaputa kayat mo ang masursurok no kasano nga aramidan iti husto dagiti pambanag. Nagbalinag ka bulsek iti daytapang gapiwa. Ngamin, inmula kon iti panunot ko nga kontrabida ka iti biyang ko. Sorry nanang, pagawanan na ko man. Itakla nga namiris na ito yamanag. Agriing kayo nanang. Iti kasta. Makabawi akmat ka na kayo. Pagawanan na ko mananang. Katsapay ko man. Tasaan pa yan naladaw ti amin. Pagawanan na nanang. Hoy, Ivan! Ivan! Agriing ka! Uy, bumangon ka ditan kunakat! Apig ka di mana. Turog ka turog dito yung ward ni Lola. Kitaam o? Makutkutunan dagiti makmakan. Apay nga di mo inyornos. Ha? Anya ka matan? Sige urayam nga agriing ni Lola taong tan na ka. Napuyat ang aro di rabi eh. Wen! Napuyat ka. Kaka-ML. Istorbo ka mana. Wanan, ornoso kan dukito eh. Ha? Ni Lola, nakariingan. Ha? Lola? Arian. Arian ka no? Ni Mami. Ni Mami tayo awagan na. Ayabam ni Mami Ivan. Kartangam. Nanang, ado'y tiyagas yun. Sige, iig mo. Ado'y nanang. Agyaman Arian. Awan na nyaman na nanang. Ay, kapit kayo kanyak. Tabangunan kayo. Itikas na. Mapreskwan telikod yun. Arian. Nanang. Agyamanak. Iti panagaywan mo kanyak. Anak ko. Nanang. Awan dagita. Kadagiti inararamid yo. Para kanyak. Para kadagiti apo ko yo. Nanang. Pakawanan da iti amin na nagkurangak. Ikarik. Aywanan kayo na imbag. Iti kasta. Makabawi akmat kada kayo. Kaya't kumatlang tiagyaman kada kayo. Ngamin, da kayo tinagbalin nga inak. Manipod nagnaad kami dito eh. Da kayo tinangigag kahit kanyak. Arian, pagawanan da. Nojak man laang na-appreciate iti dayta. Itakla nga maamiris amin dagitang aramidan niyo. Para kanyak, kan para iti pamilya. Agyaman akunay, nanang.
Panagriknak kat naladawan ti amin, idi na amiris ko, dagiti inararamid ti katugangak. Saan lang para kanyak, no di kat iti pamilyak. Iti asawa, kat nagiti anak ko. Nagbalinak abulsak kadagiti kinasayaat ti katugangak. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tinagidakas ko ti panangisuro ni nanang kanyak. Ngam pagyamanak iti Diyos, gapu ta inikkanak pa iti gundaway, tapno makabawi ak kaninanang. Numaminsan nakasentro ngamin ti atensyon tayo iti bukod tayo abagi. Isu nga di tayo makita tinasayaat nga araramidan kada tayo ti pada tayo a tao. Amok nga adu dagiti mang babalaw kanyak, ngam awatek dagita, taamok a nagbidutak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ma, ta nakaibatiak iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Arian. Ken ka pagayam, Arian. Agsasabali, wenno na duma-duma tiwagas a panangipakita, ken panangiparik na tayo iti ayat, kadag iti ipatpateg tayo iti biag. Lukatan tayo nga rod ti puso kan panunot a mangawat kadagita abanbanag. Iti kasta awan ti mapasaktan ken awan to ti pagbabawyan iti maudi nga aldaw. Di tayo nga rod tagidaksen ti panangdalaw wenno panangisuro da kada tayo. Ngamin para matlang dayta iti pagsayaatan tayo. Alakastan pagayam Arian ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.